Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah wal 'aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillah ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal muqimi. Saudaraku, sahabatku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat salat berjemaah di masjid. Saya selalu mengatakan, kalau bukan rahmat Allah, kalau bukan sayangnya Allah pada kita, tak mungkin datang sini itu loh. Sekarang ni masih banyak tidur. Betul. Sekarang ni orang Islam, jangankan solat subuh, bangun aja belum. Yang lebih sakit lagi apa? Bila dibangunkan dia mengamuk, itu lagi. Itu rahmat Allah jauh. Alhamdulillah Allah beri kita hidayah, Allah beri kita rahmat, ringan kaki melangkah, terbuka pintu hati datang ke masjid. Ini luar biasa. Bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupa, mari sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Saya pagi ini menjawab soalan dari siapa? Beliau yang tanya semalam, macam mana dapatkan rahmat Allah. Okey, jawab dulu. Jadi malam saya janjikan, macam mana dia tanya, macam mana Ustaz nak dapatkan rahmat Allah. Saya selalu cakap, kita nak minta sesuatu, kita mesti fahamkan sesuatu itu dulu. Jangan nak minta sesuatu tapi tak faham sesuatu, macam mana? Oleh kerana itu, kita faham itu rahmat Allah itu apa. Rahmat Allah itu dua sifat Allah yang bersatu. Ini selalu disampaikan, antara sifat Ar-Rahman dengan sifat Ar-Rahim. Dia bersatu, maka dia menjadi rahmat. Nah, apa perbezaan antara sifat Ar-Rahman dengan sifat Ar-Rahim? Kalau sifat Ar-Rahman itu semua makhluk dapat, tak kisah kau sembahyang ke, kau tak sembahyang ke, Allah kasih sifat Ar-Rahman. Apa dia? Rezeki. Kau sembahyang ke, tak sembahyang, rezeki kau ada, Allah dah siapkan. Itu namanya sifat Ar-Rahman. Kau kafir kan, kau Islam kan, kau dapat rezeki. Itu. Jadi mulai hari ini kita faham. Tak usahlah membebel pula. Dia tak sembahyang, rezeki banyak. Astagfirullah. Itu sifat Ar-Rahman. Ingat, itu sifat Ar-Rahman. Dia tak pernah pergi masjid lah, tapi tengok kereta dia besar. Kau tak tahu dosa dia pun besar. Jadi itu yang perlu diingat. Jangan membebel. Itu sifat Ar-Rahman. Kesihatan. Dia solat ke tak solat, itu sifat Ar-Rahman Allah. Umur, itu sifat Ar-Rahman Allah. Kau kafir ke, kau Islam ke, Allah kasih kau panjang umur. Itu Ar-Rahman. Jadi semua makhluk boleh dapat, tak kira lah. Nah, Ar-Rahim itu pilihan Allah. Kalau dalam bahasa mudahnya, sifat Ar-Rahman ni kata ulama banyak menyentuh arahnya ke dunia. Tapi sifat Ar-Rahim banyak sentuhannya kepada akhirat. Nah, sifat Ar-Rahim ini manusia pilihan yang Allah kasih. Manusia pilihan. Oleh karena itu, yang wajib dijaga itu apa? Silaturahim, bukan silaturahman.
Kita belum pernah dengar Ustaz cakap jaga silaturahman, jangan putus silaturahman. Tak ada. Yang Allah jaga apa? Silaturahim. Kerana sifat rahim Allah itu diberikan pada orang-orang pilihan. Nah, ketika sifat ar-Rahman dengan sifat ar-Rahim bersatu, itulah rahmat. Itulah rahmat Allah. Satu, kena faham dulu. Yang kedua, ini saya bagi contoh dulu biar faham. Kalau saya mau ke mana? Sekarang nak pergi Gelompor lah. Nak pergi Gelompor. Nah, saya buat beg besar kan? Beg besar. Dalam beg saya ada apa? Ada towel, ada tempat baju, tempat kain sarung, itulah. Beg besar. Sama. Rahmat Allah itu ibarat beg besar. Dalam rahmat ada apa? Ada hidayah Allah, ada pahala dari Allah, apa lagi? Ada ampunan Allah, itu dia. Makanya kita cukup mengatakan semoga Allah merahmati kamu. Sudah cukup, itu dah banyak dapat. Kan selalu kita dengar, tak pernah orang cakap semoga Allah ampunkan engkau, Allah ridho pada engkau, Allah beri jangan. Satu paket semoga Allah merahmati kamu. Sudah cukup, itu semua dah dapat. Dalam rahmat ada ampunan. Sebab tak mungkin Allah ampunkan seseorang itu sebelum dia rahmati. Tak mungkin Allah beri orang itu hidayah sebelum dia rahmati. Ya kan? Jadi ini pakai rahmat. Nah, okey, ada paham lah rahmat itu. Kadang-kadang ada orang namanya rahmat, dia perangainya lanat. Itu pula tak sesuai dengan nama pun ada juga. Tapi itulah biarlah urusan mereka lah. Nauzubillah min zalik. Nah, sekarang bagaimana mendapatkan rahmat Allah itu yang soalannya kemarin ya, minggu lalu. Saya tertarik menjelaskannya beberapa perkara. Satu, firman Allah dalam surah Al-A'raf ayat 56. Silakan rujuk. Boleh buka. Siapa yang ada Quran? Al-A'raf ayat 56. Insyaallah tak salah saya. Al-A'raf 56. Pada ayat itu dijelaskan inna rahmatan qaribun minal muhsinin. Itu di ujungnya tu. Cari dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Di ujungnya dikatakan apa? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah sangat dekat kepada orang-orang yang berbuat kebaikan, ihsan. Itu kata kuncinya. Siapa orang yang mendapatkan rahmat Allah? Dalam ayat ini dikatakan apa? Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah sangat dekat kepada orang-orang berbuat kebaikan, ihsan. Ihsan itu apa? Itu dulu pertanyaan lagi. Sekarang contoh, katakan Haji bagi saya duit, saya cakap terima kasih. Biasalah, tak mungkin saya nak maki pula. Satu, Haji bagi saya, ajak saya makan. Tak tahu hari ada yang ajak tak ada. Haji ajak saya makan sarapan pagi contoh. Lalu besok saya ajak Haji. Itu biasalah. Itu baik namanya. Itu buat baik. Saya puji Haji, Haji puji saya, itu buat baik lah. Ihsan itu di atas baik. Saya pinjam duit Pak Haji, Pak Haji tak bagi. Satu hari Haji pinjam duit saya boleh tak bagi juga apa? Ya kan? Tapi tidak. Saya pinjam duit Pak Haji, Pak Haji tak bagi. Bila Pak Haji susah pinjam duit saya boleh bagi. Ini ihsan. Dia tak ada dendam. Itu ihsan itu gitu. Dia berbuat baik pada orang yang jahat dengan dia, itu ihsan. Kalau berbuat baik pada orang yang berbuat baik pada orang yang berbuat baik pada dia, itu normal lah. Normal.
memaafkan orang dalam keadaan marah, itu berbuat baik, ihsan. Okey. Jadi bagaimana dapat rahmat Allah? Dalam Quran dikatakan ihsan. Okey. Sekarang kita tanya lagi. Apa amalan-amalan yang untuk mendapatkan ihsan? Al-Quran menjawab. Al-Baqarah, Ali Imran 133 134. Kalau nak dapat ihsan itu dia. Ali Imran 133 134. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin allazina yunfiquna bis-sarra'i wad-dharra'i wal kaazimina al-ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ujungnya tu wallahu yuhibbul muhsinin. Sungguhnya Allah sangat mencintai orang berbuat baik. Ihsan. Siapa dia? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Segera mohon ampun pada Allah. Orang yang segera bertaubat. Yang segera bertaubat, tidak menunda-nunda taubat. Saya selalu mengatakan, semua orang punya masa lalu, tapi semua orang juga punya masa depan. Please lah, jangan mengaji masa lalu orang. Jangan. Sekelam apapun masa lalu orang itu, sejahat apapun masa lalu orang itu, pintu surga masih terbuka untuk dia dengan syarat dia mau bertaubat. Kenapa kita menghukum orang ahli neraka sementara Allah ingin dia masuk surga? Jangan pula kita menjadi hakim. Jangan. Tapi sealim apapun kita, sebaik apapun kita, ingat pintu neraka juga akan terbuka untuk kita kalau kita sombong dan takbur. Hati-hati itu. Jadi pertama untuk dapatkan ihsan itu apa? Bertaubat. Tapi sulit bagi orang yang sombong. Satu, saya potong lagi. Setelah taubat apa? Wajannah. Orang yang berbuat ihsan setelah bertaubat, dia segera mengamalkan amalan yang membuat dia masuk surga. Apa dia? Solat terutama. Kalau barangkali selama ini dia tak solat, sekarang dia solat. Amalan surga. Jadi setelah dia bertaubat, apapun amalan-amalan, apapun perbuatan-perbuatan yang membuat dirinya masuk surga, dia lakukan. Itu dia. Wa jannatin arduhas samawati wal ardh. Segera mohon ampun pada Allah dan segera menuju surga. Maksudnya apa? Segera amalkan amalan-amalan. Apapun amalan yang membuat aku masuk surga, lakukan. Itu dia. Buat baik semua orang, amalan surga tak? Okey, buat. Gitu. Minum arak, itu bukan itu amalan neraka. Jangan minum. Jangan. Judi, jangan. Itu amalan neraka. Apa lagi? Allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Yes. Zina itu kita tak boleh. Allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Ini penting. Untuk mendapatkan rahmat Allah, allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Orangnya orang yang sosial tinggi, mau menginfakkan hartanya baik lapang maupun sempit. Orang bakhil itu jauh dari rahmat Allah. Al-bakhil ba'idu minar rahmah, kata Nabi. Orang yang bakhil itu jauh dari rahmat Allah. Ingat-ingat itu. Jadi orang yang ihsan itu apa? Orang yang mudah memberi. Itu dia. Dia mau berinfak, mau bersedekah, ya, baik lapang maupun sempit. Artinya apa? Sedekah itu bagaikan hobi dia. Hobi dia sedekah. Dia tidak ada lagi menganggap kalau dia tak sedekah satu hari itu macam tak sedap hati. Itulah dia menjadi hobi. Apa lagi? Wal kaziminal ghaiz. Orang yang dirahmati Allah untuk mendapatkan rahmat Allah, apa dia? Wal kaziminal ghaiz. Dia mampu menahan marah. Orangnya tak mudah emosi. Kita pula pangkat rendah darah tinggi je. Tak boleh cakap sikit tersinggung. Atau kita pula macam mana lah dapat rahmat Allah.
Orang yang mendapat rahmat Allah itu orang yang mampu memberi maaf dan minta maaf. Kalau dia salah, dia minta maaf, oke, selesai. Dan dia akan suka memaafkan orang lain. Itu yang dikatakan wal afina 'anil nas, saling memberi maaf dan minta maaf. Nah, yang terakhir apa? Mampu menahan marah dan saling memaafkan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan inilah orang-orang berbuat ihsan. Jadi kalau kita nak dapatkan ihsan macam mana? Satu, segera taubat, mengamalkan amalan surga. Apa lagi? Suka berinfak. Apa lagi? Tidak pemarah, artinya penyabar. Apa lagi? Suka pemaaf. Nah, itu untuk mendapatkan ihsan. Begitu ihsan kita dapat, berarti rahmat Allah kita dapat. Nah, ada yang menarik lagi. Ada yang menarik lagi, kadang saya katakan, yang kita lupa sempena bulan kelahiran Rasulullah SAW. Dalam sebuah kitab dikatakan, ini barangkali jadi amalan kita. Saya sangat yakin jamaah paham, tapi kita ni pelupa. Betul tak, Sultan? Pelupa kan kita ni? Pelupa, bukan tak tahu, kita tahu. Haji Mustafa hafal, Haji Ali hafal, cuma masalahnya aku terlupa. Itulah penyakit kita kan, dari jari. Betul kan? Pelupa. Apa dia? Dalam kitab dikatakan, dalam sebuah riwayat, kalau kita ini dapat rahmat Allah, salah satu rahsia dia. Rahsia pula, macam orang pula. Keluar dari rumah, adabnya ke mana? Baca apa? Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Itu siapa yang baca doa itu keluar dari rumah nak pergi masjid, dia baca aja, dijamin keselamatan dia. Dia tidak akan tertimpa musibah. Masalahnya lupa Ustaz. Itu yang penyakit tadi. Penyakit lupa tu tak tahu. Padahal itu jaminan yang luar biasa. Tapi kalau kita dah biasa mengamalkan, nanti akan terbiasa. Jadi kita keluar rumah aja, Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Okey. Sekarang masuk masjid. Nah, selalunya kita masuk masjid, selalunya diajarkan apa? Doa. Ya kan? Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Itu pun kadang lupa baca. Ya kan? Kadang lupa baca. Padahal apa susahnya? Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah rahmat, pintu rahmat di sini. Kalau Allah dah buka pintu rahmat, mana? Selesai masalah kan? Tapi ada sebelumnya. Saya baca kitab, diriwayatkan, kalau kita nak masuk masjid sampai pintu tu, jangan langsung baca doa Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Dalam kitab dikatakan, berilah salam kepada Nabi itu. Itu dia. Beri salam kepada Nabi sebelum masuk pintu tu. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Lalu ada yang bertanya, sampai tak Ustaz? Sampai. Sebab dalam riwayat dikatakan, dalam kitab Taimul Filin dikatakan, barang siapa memberi salam kepada Nabi, Assalamualaikum ya Rasulullah, malaikat Jibril akan bagi tahu Rasulullah, ya Muhammad, si fulan ibnu fulan memberi salam kepada engkau. Lalu apa jawab Nabi? Wa alaihissalam wa rahmatullah. Ini yang penting. Wa barakatuh. Wa alaikumussalam wa rahmatullah wa barakatuh. Semoga Allah selamatkan dia dan Allah rahmati dia dan penuh keberkahan. Saya ingin katakan apa? Nabi yang doakan kita, bayangkan. Ini bukan rahasia, ini Nabi yang doakan kita. Kita jumpa ustaz, tolong doakan saya ustaz. Bukan main lagi, percaya tu. Ya kan? Dengan ustaz, tolong ustaz doakan saya ustaz. Ya, insyaAllah. Kan gitu. Kalau doa ustaz kita boleh yakin, kenapa doa Nabi tak yakin? Nah, caranya dipancing, macam-macam ikan lah. Kau tak pernah kasih salam dengan Nabi, tapi kau nak minta doa Nabi macam mana?
Jadi caranya macam mana? Nak masuk pintu masjid tu, Assalamualaikum ya Rasulullah. Dan itu sampai. Dijawab oleh Rasulullah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah masuk baru Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Ya Allah, bukakanlah pintu rahmat padaku. Bayangkan, sebelum masuk masjid kita minta Nabi doakan kita supaya kita dirahmati Allah. Bayangkan, dah masuk masjid kita minta agar rahmat Allah. Kalau dah hari-hari minta takkan tak dapat. Ya kan? Kalau dah hari-hari minta takkan tak dapat. Itu satu. Di dalam rangka mendapatkan rahmat Allah. Tetapi ini ada yang saya ingatkan penutup kajian kita. Ada sebuah kisah, sebuah riwayat di zaman Rasulullah SAW. Ini jangan sampai terjadi. Kita mau rahmat Allah tapi ada hal yang kita lakukan, ada tak baik kita lakukan. Apa? Satu hari Nabi dalam sebuah majlis ilmu, dia cakap, wahai sahabat, barang siapa di antara kalian ada yang putus tali silaturahim, tinggalkan majlis ini. Wah, itu dia. Sekali Nabi cakap, diam jemaah. Sahabat diam. 2 kali, siapa-siapa yang ada tinggalkan silaturahim, yang putuskan tali silaturahim, tolong tinggalkan majlis ini. Sampai 3 kali Nabi sound begitu, Nabi cakap begitu 3 kali, ada satu laki-laki bangun. Nabi tengok aja. Tak lama kemudian laki-laki itu datang balik. Nah, setelah Nabi memberikan nasihat agama pada sahabat balik, Nabi panggil laki-laki itu, sini kejap. Tadi waktu saya cakap, siapa yang putuskan tali silaturahim, tinggalkan majlis ini. Aku lihat engkau yang tinggalkan majlis. Kenapa? Apa kata laki-laki itu, ya Rasulullah? Andai kata engkau tak sound sampai 3 kali, mungkin aku diam aja lah. Tapi dah 3 kali engkau bagi tahu, macam tak sedap hati, takut pula ayat Quran turun. Sungguh ya Rasulullah, aku jumpa makcik aku tadi. Pasal aku dengan dia macam ada tak sedap, ada berselisih faham. Aku dah tak tegur dia benda lama. Jadi itulah aku jumpa dia tadi, aku dah cakap dengan dia, aku dah minta maaf dengan dia. Baguslah. Apa kata Nabi? Sungguh malaikat rahmat tidak mau turun, rahmat Allah tak mau turun bila di satu majlis itu ada yang putus tali silaturahim. Hati-hati. Jadi berbuih mulut kita berdoa. Kalau dengan adik-beradik tak tegur siapa pun susah juga. Itu maksud saya. Kita aku bukan tak baca doa, baca Ustaz. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum. Tapi kau dengan adik-beradik tak tegur, itu masalah. Ya kan? Yang penting kita tidak berniat. Itu yang penting. Kita tegur dia, Assalamualaikum. Dia tak layan, tak apa. 2-3 kali kita bagi salam, tak apa. Dah, dalam hati kita mengatakan aku tak putus silaturahim. Dia nak putus, dia memang salah. Ya, yang penting bukan dari kita. Ya kan? Yang penting bukan dari kita. Jadi itu saya jemaah yang berbahagia. Jadi kita minta rahmat Allah, tapi silaturahim putus. Saya sambung sedikit. Ingat ya, bercakap tentang silaturahim, balik-balik silaturahim, rahim ini bukan perkara mudah. Putus silaturahim bukan perkara mudah. Hanya orang sombong, selalu saya katakan, hanya orang-orang yang super sombong lah yang ingin bertahan dengan putus silaturahim. Kalau dia orang-orang berilmu, orang paham agama dan ingin masuk surga dan ingin husnul khatimah, dia takkan buat putus silaturahim. Kalau ada putus pun dia akan sambung. Kenapa? Satu, dalam kitab Tahmidul Ghafilin jilid 2 tu dijelaskan ada 5 kelompok yang solatnya Allah tak terima. Bukan tidak sah, tidak terima.
Salah satu di antaranya wal musarrimun, apa itu? Orang yang tidak mau berkata-kata dengan saudaranya lebih dari 3 hari. Bukan tidak sah salatnya, tidak diterima Allah. Nah, persoalannya sekarang, kalau solat tak diterima Allah, bagaimana ibadah yang lain? Kalau solat Allah tak terima, artinya ibadah yang lain ditolak. Awal yuhasabu abdun yaumal qiyamah solat, iza saluhat sairu amalu, wa iza fasadat sairu amalu. Yang pertama di akhirat Allah tanya solat. Kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Kalau solatnya ditolak, yang lain ditolak. Sanggupkah kita memutuskan tali silaturahim sedangkan kita solat? Solat sah, tapi tak diterima Allah, kan rugi itu. Itu satu. Yang kedua, kita minta kepada Allah, Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah. Itu yang kita minta. Ya Allah, tutuplah akhir hayatku dengan sebaik-baik akhirat. Artinya apa? Tanpa dosa. Betul. Sekarang saya tanya, tidak berteguran lebih dari 3 hari, dah 3 tahun tak tegur, itu dosa tidak? Dosa tak? Kalau dia mati dalam keadaan berdosa tidak? Bagaimana dia minta husnul khatimah? Maka orang yang mati silaturahim masih dia putuskan, maka dia mati dalam keadaan su'ul khatimah. Kenapa? Dalam keadaan bermaksiat dia meninggal dunia. Masih sanggup lagi tak tegur siapa? Ini bukan perkara remeh-temeh ini. Jangan ingat aku lain, aku tak lempang ada syukur. Ya kan? Aku lain, kalau aku dah benci. Ini bukan soal itu. Bukan. Banyak perkara kena jaga. Kita ni kan gitu sombong bodoh. Aku lain, kalau aku dah benci. Ini anak pamat tempe, banyak punya tempe. Ya kan? Apa lagi? Masuk surga ke dia? Tidak. Nabi dah cakap, la yadkhuluna jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang putuskan tali silaturahim. Nah. Jadi sekali lagi yang berbahagia, bagaimana kita nak dapat rahmat Allah kalau silaturahim putus? Itu hati-hati. Selalu saya katakan hati-hati. Bukan setakat solat tak diterima, itu hal besar lah. Mati nanti su'ul khatimah, lagi masalah. Apa lagi? Di akhirat tak masuk surga pula lagi. Ini kan jadi bagi kita lah, kalau yang masih juga ada silaturahim putus, nah ini dia, mengalah. Kita mengalah bukan karena salah, tidak, bukan. Saya mengalah karena saya ingin masuk surga. Saya mengalah bukan karena salah dan bukan karena kalah. Saya mengalah karena saya ingin solat saya diterima Allah. Ini disebut mengalah karena Allah. Ini yang Allah suka. Ini yang Allah suka. Kita mengalah karena Allah, bukan. Ini kan kadang ego kita ni lebih. Aku sudah minta maaf, tak payahlah. Aku tengok dia punya keras kepala tu. Ada lagi lebih dasar. Orang dah tegur dia pula sibuk. Semalam kan aku jumpa kedai kopi, sibuk dia nak tegur aku buat je. Astagfirullah. Ada juga macam itu. Semalam sibuk tergedek-gedek nak tegur kita. Kita buat tak layan, dia belum tahu siapa kita. Astagfirullah. Inilah orang sombong. Jauhkan. Ya. Jadi sekali lagi, jamaah berbahagia, untuk mendapatkan rahmat Allah, jawapannya dalam surah Al-A'raf 56, dan amalkanlah Ali Imran 133, 134. Dan ingat, kalau masuk masjid macam mana? Yang boleh kita amalkan. Masuk masjid, keluar pada rumah, Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Masuk masjid, bagi salam Nabi. Bila kita beri salam kepada Nabi, Assalamualaikum ya Rasulullah, langsung Jibril bagi tahu Muhammad, si fulan ibnu fulan memberi salam kepadamu. Langsung Nabi jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga Allah selamatkan dia dan Allah rahmati dia. Itu yang kita nak. Apa perbezaan antara Assalamualaikum Assalamualaikum kamu, Assalamualaikum dia. Bedanya itu ya, nanti jangan alaikum pula. khusus di masjid aja ke? Oh tak, tapi itu etika masuk masjid. Nak tidur boleh, bangun tidur boleh bersama. Salam Nabi itu salam bila-bila. Ya kan? Bangun tidur je, Assalamualaikum ya Rasulullah. Boleh, tak masalah. Dan saya ingin saya sampaikan lagi apa? Ini bulan kelahiran beliau. Perbanyak baca salawat. Perbanyak baca salawat. Man shalla alayya, kata Nabi, barang siapa bersalawat kepadaku 100 kali satu hari, mi'ata marrah fi kulli yaum. Siapa baca salawat 100 kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 100 kali dia baca salawat. Qadallahu lahu hajatan, ya, mi'ata hajat. Allah akan penuhi 100 hajat dia. Sampai bil akhirat wa salasina fid dunya. 70 keperluan akhirat, 30 keperluan dunia. Saya selalu mengatakan, kalau orang berdagang, dia baca salawat 100 kali subuh, tengok hasil. Dia akan merasakan bagaimana dagangannya itu. Kenapa? Sebab Nabi mengatakan, siapa yang baca selawat 100 kali, Allah akan penuhi hajat 70 akhirat, 30 soal dunia. Sebut 30. Ya Allah, murahkan rezekiku. Ya Allah, selamatkanlah aku, rumahkanlah aku. Baru 3, lagi banyak lagi. Tengok. Nabi yang cakap. Nabi Muhammad SAW, bukan Nabi Jurong yang cakap. Bukan Muhammad Jurong yang cakap ni. Bukan Muhammad Bedok ni, Muhammad Rasulullah yang cakap. Bukan main-main. Ya kan? Dalam rangka bulan Maulid kita perbanyak baca salawat, insyaAllah. Itu saja barangkali, insyaAllah kita jumpa minggu depan. Sambung kaji kita lagi tentang hadis Arba'ah, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.